I Topok ngajak juga. Dija jelemané. Yan monto tegas urin ngumbah kordéné di gedongan ja kayang ké jani sing ada. Nah, paling ngetang. Jani kelantar, kelindik, asal punya kena, kemplung terus. Déwa cang bukti. Jujur, Bagong. Hah? Orang cang di gedongan benak sing ada. Sing ada. Di taman sing ada. Iya. Lah, lah, lah. Sing ada. Sing orang Ida Dwagung séda. Pasti atmané né. Ada atma getor-getor kok gitu. Kena wencang ngingetin. Cokorné kena taji itu. Dwagung. Atu bukati. Adi séda Ratu nu bekel utang kén titiang. Atmané ké rajak omong. Ingetang tuh, ingetang séda kan. Utangé bayah 9 juta. Coba. Adi atmané bisa ngepuakin nas, nah? Hah? Atmané ngepuakin nas? Hah? Gitu. Iya, iraga ngomong jak atma. Hah? Aduh, cara Sang Sunan mah. Eh, kita atma. Nduk, kalang, yén ada atma pang sing, pang takut atmané, kerasang munyi. Betul. Au. Woi! Rasanya kesiap-kesiap atmané. Yén kéné unduké kanti ba di dalam puri, aduh. Nu tetep bin pidan nu mitis mai ke Mercapada jagi ngetang. Pokokné bayah utang tiangé 9 juta. Yén sing itu Awang, awang. Woi. Topok nas lengas, yé. Neng, lo ngaluh benci ngaplakang bungut ciné. Mara bungut ciné sing mapajak kéto. Héi, adi bani ci ngorang gelah ba séda, nyén ngorin, dija ciné ngaur to. Boleh tu. Aduh, udah kijang tikung. Wéh, nggih. Bungut lantang nggih. Celangan bungut ciné kan matan ciné. Yén ci sing bisa nanggung jawabang, bungut ciné, makisud bungut ciné ka gidat ciné, Mak. Wéh, adi bani ci ngorang gelah ba séda kénkén ulungné. Sira ngandika Ratu séda. Nyaman ciné dong, tobok. Ci beli, ci mai, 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 ci. Iki nih, hah? Tadi sing bangsa tawang, nih. Ijang mangkin. Nah, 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 nah. Wau, I Topok mekengan. Iki Kang Haji. 9 juta. 9 juta. Kénkén unduk berarti padi ci ngorang gelah ba séda. Niki apa ngorang du? Niki ngorang. Dwagung séda nyukarang ngoteng. Ci ngelah kuping, melah kuping ci cang ngorang, Pok. Ida Dwagung numbas sepéda lampuné mati mameteng. Adi suba séda asang motong ketawa sama kentang tau lek lain. Anak saja gelah meli sepéda, lampuné mati mameteng panci nawa. Cek sakancan suba séda jungkanang weteng. Koping, koping, koping. Orin koping. Berarti mémén di tiangé jak dateng jebaban di tiangé beli. Eh, beli. Mémén cangé bangsa Inggris. Oh. Bapan cangé bangsa Cina. Ala déné? Déné lekad panakné bangsa Mongolia. Mongolia? Bongol-bongolan. Bakal cang ngorahin kén ci, Pok. Ci dadi masyarakat. Ada sebuah informasi, ada nak ngorta, apalagi di sebuah medsos. Jangan menginformasikan sebuah informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya supaya tidak jadi sebuah keresahan. Oh, ini ngerti. Doang kan zaman ini ngomong pedéwékan diri. Ada nak kalau tekan di kadung biasa. Wéh, tapi dulu. Ci jangan ngelah-ngelah ya. Né orahin gelah né umah kordéné, umah, umah, umah. Wah, panting kordéné né. Panting, oh. Ao. Ao. Béh, baru uli Bangli, oh. Jangan cara jelema uling Bangli, ci. Uli Bangli, oh. Oh. Uli Bangli, oh. Oh. Iki mana? Oh. Men, utang adu pidan, bayar adu. Utang apa tadi, Ci? 9 juta tuh. Wéh, Pok. Nah, inget-inget aé ban ciné. Di petang dina, ci ngotonin panak ciné, 10 juta ci nuang gajih uli gelah, nunas gajih ke gelah, berarti lebihan ke gelahé bin 1 juta, ayo pulang 1 juta, baru jam pas. Di petang dina, oh. Ulian icén dumun titiang jinah 9 juta. Ulian titiang jinah ratuné mén 1 juta. Lengah. Kéné carané. Napi, napi, napi? Oh. Né besik juta. 2 juta. 2 juta. 3 juta. 4 juta. 5 juta. 5 juta. 6 juta. 6 juta. 7 juta. 8 juta. 9 juta, 10 juta. Né 10 juta pis né, pis né 10 juta. Ah, 10 juta. Oh. Jadi ulian né, 1 juta. 1 juta ulian. Oh, ulian. Oh, banyak pas né. Pas. Pas, mén 9 juta, mai beli jang pas kéngkén. Oké, puniki Ratu. Ratu kan berjanji. Oh. Ngicén I Kopok gaji ngebulan 3 juta kali 3, 9 juta. 9 juta. Baru mau 9 juta, balik bos juta bang ulian kénten kan bener tuh. Bu bang, bu né besik juta, 2 juta, 3 juta, 6, 7, 8, 9, 10, 10 juta. Jadi ulian pis gelah 1 juta. Iki ulian 1 juta. Oh, 1 juta. Apa benar 9 juta, Bu? Ulian umur 9 juta gitu. Oh, Bu, Bu, Bu. Mai apa pis di apa nu? Oh, Bu. Kamu bang pis dumun. Berarti dia ijin 9 juta. Tadi Arab jinah pun bang dumun topok 9 juta. Né 9 juta, Bu. 9 juta. Oh. Oh, makin ulian di dia 1 juta. 1 juta. Ah. Kenapa ningas? Adi bén apa ci kemu 1 juta? Mana lima tiang aja gini tuh. Berarti kan ulian pun 1 juta tuh. Mana pun ulian dia? Ingas satu. Nah, nah, ingasang, Bu, ingasang. Ingas, ingas. Ci jak asal gua ketemu, ci jak lu, cak geradak, gua tuh. Kewala ci sap. Ayo napi dulu. Iya, unang gelatan matajen. Oke. Matajen. Dinané jani, ada tajen di Bensingah ramé, tajen terak. Jadi, ajak Adi Adi. Adi Adi. Oh, nangkil, ya. Nah, Adi Adi, Adi Adi. Benar. Begitu, alih Adi, ajak yo matajen. Benar. Oh, payasin yo. Nggih. Yo. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Bareng kali. Nggih, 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 nggih. Ampura Déwa Ratu. Amoniki manis kenyem panyuwun Cokor Déwa. Kénkén biasa kadi ngebu madu derawa yang kemana di tu. Saja lho. Inggih. Nih, Déwa Ratu. Manis pisan tu kenyem panyuwun Cokor Déwa. Oh, gitu? Potongan yang ini. Yang potongan panyuwun Cokor Déwa, rara riki. Yang wénten nyamin pada tu. Bangkiang rengkiang. Ajakal gondoné begah. Ajakal gondol begah. Ajakal gondol ayu. Saya bakti tu. Yang dija rerahan boleh, yang amoniki. Kenyem manis, bangkiang rengkiang, ajakal gondol ayu. Nih, Déwa Ratu, jak lika ayu pisan, Palungguh Cokor Déwa. Ah, dah, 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 dah. Ngajum jani, dah. Dunia ngewalé, jani ngajum. Pasti ada tagihnya. Inggih, tu inggih. Lagi apa ini? Lagi gini. Napi mantu setiosan kén nika sampun tu. Lagi panak ni? Inggih. Panak miang niki napi tu? Pis miang. Inggih, inggih, jati tu, jati. Wéh, lu buntar. Inggih. Nyi dot ngelah pis. Inggih, cicang dot tu. Yén nyi dot ngelah pis, dingehang. Yén nyi dot ngelah pis, melajah ngigel. Hah? Melajah ngigel nika? Oh, yén ba dua ngigel, dadi guru tari. Yén ba dadi guru tari, maan kunci pis. Oh, kénten. Yén dados guru tari, boleh jina. Ah. Ampun, kénten. Oh, gumi Bali ini kalau ke dura negara kadén naik, kan? Turis-turisé mai ke Bali, apa kadén ngalih, heh? Napi tu rereh? Kesenian lan kebudayaan Bali. Saya wakti tu, saya wakti. Seni tari, seni tabuh, seni kerawitan, seni drama. Oh, nyangan dini, bo dini, bo inané namanya. Ring Bali tu. Ah? Inggih. Tuh, tuh, tuh. Itu, itu, tuh. Wah. Tuh, tuh, leh, tuh, leh, tuh, leh, penabuhé, tuh. Bo pangus, pangus. Pangus. Oh. Udang né nyetotang. Mapucuk bang. Ané saréné kenyir. Nggih, Déwa Ratu. Oh, rén nambelin jani, no. Saya wakti Ratu Agung Istri, titiang jeg dot pisan tu melajah ngigel. Dot melajah ngigel apa, nggih? Yén sakadi mangkin titiang nak né lemuh-lemuh tu. Napa? Punapi titiang melajah ngigel oleg tu. Oleg? Nggih. Alah. Nggih, ampun kénten oleg tu, oleg, oleg. Kenapa? Oleg. Niki wau jak becik pisan niki Ratu nggih. Aduh, aduh, lo putar, mau tahu potongan cara batu ditu, ayah. Aduh, tiang truk tronton, tapi truk molen niki tiang, aduh. Bang tiang, tiang sakit pisan, aduh, Agung Istri. Aduh, sing cocok ngigel oleg. Kan cocok ngigel oleg, bikinnya olog-olog, cara siap koran. Ah! Yén potongan puniki sakadi Palungguh Cokor Déwa. Becikné ngigel manuk rawa. Manuk rawa? Inggih, tu. Pada nubuan tiang, oh. Inggih, kan kénten, aduh. Manuk rawa nggih, manuk rawa nggih. Manuk rawa. Oke, boleh. sopa jarwo né teka. Adi ulian manuk rawa, si Unyil teka. Si Unyil tuh, si Unyil. Si Unyil? Nggih. Main aja loh. Eh, oh. Oké. Jaga tuh, pang anu kok kéné, pang ngigel apa manuk rawa. Manuk rawa sing né. Apa? Broiler. Eh! Ya ada nak ini. Wah. Masa sing seksi gelahé orang broiler? Orang ya? Oh, né sing broiler. Kenapa? Ampura du. Kedebong majemuk. Apa tuh? Eh! Moglong buin lemu. Yé, Pak. Yé, né lén. Apa? Kedebong metektek. Apa tuh? Bang céléng klekotok. Ci sing nawang. Itu yang sedang terkenal di, sedang viral di medsos. Ih, besok ida dané sareng sami lihatlah di FB, di Instagram. Dia ini adalah seorang bintang iklan. Bukan di Indonesia lagi. Dia ini bintang iklan di Korea. Korea. Bintang iklan sabun. Sabun. Kutu anjing. Wah, ci. Kamu ini cara gula. Cara gula. Dah kayak itu, Bang. Hibur, Bang, Bang, senyumnya, Bang, demen. Wih, ratu, cara jet siap memang meju bibir. Dok. Mama, ngene iki. Nah, nah, ya, ya. Ampun, dah kénten nanging-nanging kénten, coba. Ini lho. Ini keur maluang jit nih. Ini raga jang palu. Nang endah, Paman. Hibur naik ke lain. Hibur, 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 hibur. Sing well dén terus hibur nah. Agak sing cang lah panak. Ya, Ci. Tuni kesabatang. Lacur beli dadi taruna sing ngelah. Ya, cang lah kurenan kéné sing banyakan jumah sing. Beliang si nasi. Sing. Men. Pada mula bahas, lu. Beli nasi, Urin, beli nasi. Lanjutan, nak. Kurenan cai gedénan kéné. Pané kéné men basang ya udah. Eh, ané di Malun ini cenik nih. Ya, kurenan cai 5 kilo, batné ané sama. Ini 5 kilo. Nika yang anu, yang ratang yang buat 5 kilo gedéné. Dia nak itu urusan, pisaga ngelani. Oh, gitu? Oh, iya. Lacur beli dadi teruna sing ngelah. Saja tiwas déwék beli sing ngelah umah. Reraman adi adot ngelah mantu sugih. Sing terima mantu tiwas cara beli. Kamu suba né jani adi magedi. Tepang suba déwék beli menyakit hati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu mama tingkat. Cara sesenggaké pancoran matatakan batu. Apa maan masih tres, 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 sane. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Kondén karuan adi lakar nemu bagia. Dapat suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mengalih somah. Pantes mengobelaman adi pelekutus. Beli nu nyidang ngalih. Torare ra rora re ra rore. Sira re ra rora. Torare ra rora re ra rore. Sira re ra rora. Rore ra re rore ra re ra rora re ra. kedeh tulungin, sapak kedeh tulungin, sapak kedeh. Woi. Hei. Sepan, sepan. Apa mesti kedeng kedukin tuh? Udah nulungin tuh. Nulungin kén. Ora, re, ra, ora, re, ra, ro, re. Re, ra, re, ra, ro, ra. Sentong cekop emer, sentong cekop emer. Anak ngudiang tuh. Ngadukang luluh. Lung, lung, jangan sakit. Aduh. Tukang luluh. Bagong Putra, mangkin yari sampun ketemu puniki, Du. Aduh. Eh, nang sing wasin. Oh, Arin gelahé cegek. Potongan melah. Nggih. Nggih. Ini saya ajak ke Tajen. Pasti menang. Ganti. Potongan yari tuh. Oh. Wih, acekel gunung drip tuh. Ganti pakaian itu. Oh. Wajah you can see. Yang mini-mini bang, oh, jangan bobotohe. Itu ada, pasti menang. Adi, adi sayang ya Déwa. Beli teka mai sing ada lén, mula lakar ngajak ke Déwa kemu ke bencingah matajen. Sawiréh ditu di bencingah ada tajen terak, tajen ramé. Kalau pandai ngalang kaset, mai adi, wéh. Kan, Mét, Mét. Mangkin tiang tengah ngiringang udah, Agung. Mét, Mét. Ada setan tu. Dadi bisa Déwa Prajani sing ngiringang naik kan, Déwa? Ya, Agung. Wénten raosé Ibu Agung, tiang rahina mangkin ten dados kija-kija, Agung. Adi, dong ngrunguang raosé Ibu Agung, Ibu Agung nabuh lingsir. Wéh, kéné sing dadi, kemu sing dadi, ujang sing dadi. Mai, Adi. Mét lah, ho. Oke. Kan, mét, mét, tiang ten ngiringang. Yén Ibu Agung ten percaya, lurus. Ngiring, mangkin Ibu Agung, mangkin. Sampun punika, tangan kita, kalian kerja jadi menang itu, Agung pian tuh. Nah, itu cocok. Tapi sana masihnya. Aduh, manten iwang-iwang, aduh. Tapi sana nunas Cina. Asal aja berkaca. Ibu. Ada berjalan si Unyil tadi. Cening bagus. Ini titiang, Bu. Kita masih cening ayu, putran ibu sayang, nak ibu kedua. Tong ngudiang gerada, geruduk buka kéné di jantung. Anak ada apa, Mangku Sujati? Niki, Bu, I Adi, tumbén jani ajak titiang ka tajen, jang nadak sara ipun ten nyak ngiringang titiang. Yén kénkén kata nunduké, Bu, yén mangkin titiang ka tajen ten ngajak I Adi, sinah ja kalah titiang pun, Bu. Ya pasti kalah titiang, Bu. Ai, Bu. Jati, Bu. Kan Ibu nih kan tiang ten ada kija-kija, nggak mangkin. Tiang kan ngiringang raosipun, tiang ajak paksa, nah, cara jani agung, Bu. Saja kéto Paman Toko. Nggih, Bu. Wéh. Wéh, Pak. Jaga lo lah bungut ini ibu, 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 kan ibu lah. Wéh, yén cai dot ibu, ibu lah, pidan di puri nek kadang ibandine. Sampun, Du, di tiang di puri lekad, Du. Puri apa? Puri Raharja, Du. Eh, kok kadung biasa ci matur ibu, ibu melahang waké ngomong. Nggih. Bin mani yang ibu tadi. Eh, ibu yang ibu, ibu nyangin, ibu nyangin dong yang ibu. Oh, yén yang ibu sih belingnya di. Eh, Topo. Ya, Du. Golek. Nyajang san dadi parekan, éngkén? Seledang suba adakang golek, gelah, pang malinggih ditu di rong telu dadi yang ibu kéto. Welang pulun kén ibu yang, ibu yang, welang pulun né. Parekan sing bisa matur. Yén dinga kapinan panjak-panjak gelah di jaba puri, ci kuda lekatin gelahé. Kadi rasa sing bisa gelah nuturin cai parekan dini di puri. Anutang ibané, sesana manut linggih, linggih manut sesana, kéto antes ni cai matur. Kénkén cai matur kapining gelah sang awrat tedung jagat. Kénkén benene cai ngraos ngajak nyama braya-braya wargi di jaba puri. Pang sing sangkaning Yén cai makadadua, rered kori baraké dini di Puri Pejarakan tawang. Sampura, Ratu. Né masih kéto. Bén, moyang, bén. Bén, moyang, bén. Pragat ngitungang matajen. Yén sasai-sai buka kéné palaksanan i déwané, bén pidan i déwa lakar sayaga ngisiang gumi. Bén besikné, yén ada panjak i déwané, nunas pamargi ngelah ya wicara di jaba puri, i déwa dadi sang awrat. Kéné ban i déwa lakar nepasin, ha? Wicaran panjak i déwané. Yén kakéné déwa sing nyak malajahang padéwékan, yén kakéné. Ul, ul, wé laung ibuné, ul, ul. Ini ibuné. Kaki ini rumah. Oh, nggih, nggih, nggih. Pamekas kéné, Ceni. Nggih. Diolas pirengang baos ibuné. Doja sesai-sai né. Acepok pinda gugu dek raos ibuné. Melajah i déwa pang melah-melah. Apan sing ada nyén buin lakar ngisiang gumi bén mani puan. Nah, utang baos ibuné né jani sing ada lé. Apan ada suala patra. Paunukan pangelamar. Né, pinaka arén i déwané kalamar uli Puri Kauripan. Yati kal nganten. Wah, benar. Ada, aduh. Aduh, masih ngangguang. Aduh, ngangguang. Ada ngangguang kéngkén putran gelah né. Iya. Pacang marabian, aduh. Benar. Wah, kayang tu pasti. Kéngkén. Nampah banjar ngundang céléng. Bading. Pabading, pabading. Gin. Nampah céléng ngundang banjar. Aduh, apa maksudnya? Déwa suud malu matajen, da malu déwa matajen. Sayagang malu nyén nawang bén mani atau bén puan rauh panglamar, iraga suba sayaga nampi. Nggih. Nggih, ya, sapa-sapa nika. Oh, dia lu. Jani kéné, jak suud lah matajen oleh jani. Aduh. Siapa yang mau wadah isuk kan megocék? Jagonya ngelebak. Lebak. Kurang aneh, ayo. Banyak, banyak. Jak tampak. Nggih. Anggén daerah Ngasem, anggén Komoh, anggén Lawar Plek. Nggih, Satya Dewi Ari. Nggih. Apan suba kéto, mapayas, mayas, nggih. Déwa pang jegég. Nggih, Bu. Aman boleh, kita masih topo. Iya, Du. Saya goyang-goyang. Nah. Udah, Ju, jangan iri, Du. Jangan iri, iri, Du. Udah, Ju, udah, Ju. Bang, ida dané pang makejang menikmati ayam bakar, ayam taliwang makejang. Pang taén ngaé komoh. Komoh. Jak gaénang bak mandi komoh. Dalam undangan. Undangané pang nyilem di komoh. Heh, pinaka Pura Ratu Luwih. Lah, hah? Yuk. Awak titiang ring linggih Palungguh Kordéwa kadi mangkin. Tan bina sukadi kawéntenan Ida Sang Hyang Surya kalamadin antuk méga. Mawasana ucem swabawan druwé. Napi menawi ta wénten suksekel ring sajeroning pikayun, durus nika hyang ring titiang mangda titiang tatas sauning ring daging kayun Kordéwa Ratu Dwagung Lingsir. Paman Anom, nang keneh-kenehan. Putran gelah sawatara ada suba lumuran jani ningalin puri. Kéwala kayang kajani dadi kondén mawali ka puri. Patut kadi kayun Palungguh Kordéwa. Rasa sampun lintangan ring tigang sasih, Ida Déwagung Putra durung wénten wali tangkil mriki ka puri. Sané mangkin sapunapi antuk mapikayun. Titiang taler mamanah ajerih ring kawéntenan pamargin Ida Yana. Réhning titiang kantun inget sapunapi atur pangabih druéipun I Agung. Sira uning kawéntenanipun ring kawinaya nyengkalen Ida Hyang Anak kadi asapunika yén kamanah antuk titiang durus Kordéwa mapikayun Ratu Agung. Kadong telangan kén putran gelah. Liwat pamargin putran gelah. Kénkén dadi panadu. Paman, nang kenah-kenah. Nas Lugra. Adi mangkin titiang nanginin Kordéwa sampun matangi. Yén kantun meneng raris ring puri nénten tut puri kawéntenan pamargin Hyang Anak menawi kawéntenan Idané. Mangguh sengkala, mangguh kasinangkaonan irika ring tengahing margi sapuniki antuk. Ngiring sané mangkin matilar saking purian, luruh tut pamargin Ida Hyang Anak, titiang ngiring pamargin Kordéwa. Nah, yén kéto lan, pang digelis, pang sida ja ketemu anaké pupuk lan. Dumugi wénten pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi durus titiang. Nah, yén kéto lan. Inggih durus. Tut puri ngampah. Aksamayang pisan Ratu Agung Putri. Asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan ring pondok, doning sabeh-sabeh. Wastu nyerot Palungguh Cokor I Déwa sané wau. Ida masih aksamayang lalu. Dadi, prasangga gelah lakar nandan padéwékan gelah mapan ajerih gén kayun gelah. Kén belik itu lumut liu, ujan-ujan, pang sing padéwékan gelah. Ira itu. Ratu Déwa Agung. Moronang titiang masuwatu ring inggih Palungguh Cokor I Déwa. Kéwanten ampurayang pisan. Doning asapuniki gumanti kawéntenan titiang niki ring padukuhan. Kaon pisan. Doh gumanti ring jagat Palungguh Cokor I Déwa. Sing ada buka kéto, nang aé, lho. Yén diamonto né, kemelahan buat tetamanané dini. Yén sing pribén gelah ngarti, udah belum gumanti nantang. Ratu Agung Putri. Yén ing iriki ring pondok, nika gumanti wantah geginan titiang, Ratu Déwa. Ini suba niki. Mun rasayang gelah ngantenang buat tetamanané. Ibu putih, mau pundung tuh putih. Gumanti patut pisan. Ini barak masih pundung, keliru tuh. Ada bunga putih gading. Nedeng kembang rasayang gelah. Gumanti patut. Tuana. Rasayang gelah kemudian ada. Tumuliling. Rasa sebet ya mirip keneh kéto. Dados Palungguh Cokor Déwa ngenika sapuniki. Yén rasayang gelah sing itu no. Inggih. Rasa jangjang-janggal perjalanan iya né. Duaning rumasa ring padéwékan, tuna gopoh, tuna arta, kedemawenan. Lek gumanti lakar ngisep isadané bunga lo. Ratu Déwa Agung Putri. Yukti madaging sakadi runtuh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Indayang naler Palungguh Cokor Déwa ngaksi. Ipun isekan. Sarinipun sampun gumanti mentik. Meled pisan gumanti manah ipun isekan. Mangda prasida tamulilingan isep sarinipun isekan. Sekarang kéto to. Sané putih gading baosang Palungguh Cokor Déwa sané wau. Mula gumanti meled aé kadi. Tamulilingan to. Dados belah pisan ipun tamulilingan. Bener. Inggih, nénten sahasa ipun ngisep sarinipun isekan, dados drika manten makeber. Sujatiné tuh gumanti lakar pang. Nah, Ané isep sadané Nyai Bunga, wana mirib nek ilo, nek ilo. Yén tiang punika kantos néngél sarin sekaré, dados nénten dados. Yén umpamayang gelah saja kada. Ri Tumrelingan. Tangan gelah. Ibu ngenedang kemangkut. Waragan to. Ampurayang pisan sikian Putri. Mawali gumanti bebaosan sané wau. Risampuné wénten rupa wecanan Palungguh Cokor Déwa sapuniki ring sikian Putri. Doning titiang wantah wong dusun, nambet titiang kalangkung. Sampunang Palungguh Cokor Déwa ngrupang baos sapuniki ring sikian Putri. Resep gelah titiang. Nanjak raos luh buka kéto. Oh, yén sing putih. Mirib gelah suba gelah kepiran lho. Mirib kebagusan kenangan gelah. Sugihan kén gelah to mawinan luh ngraos buka kéto kenangan iki. Nénten. Boya sapunika Ratu Agung. Kawiaktian. Titiang naler gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten doning rumasa ring nambet titiang kalangkung. Menawi tekayun Palungguh Cokor Déwa nuénang sareng katambetan titiang. Doning ajrih manah titiang. Sandang lah raos terus kenangan gelah. Pang leba mantiné sujatiné nawang kénkén sujatiné ada sajeroning garbati. Loh. Yén rasayang gelah. Rasa asli lah sing kakangan padéwékan loh. Rasayang tuhakiban loh. Yén dadi yén mudah-mudahan sida yén luh kelawan yén gelah. Gumanti cara batu gunane mameka. Kénkén loh. Sida loh. Sara ledang Palungguh Cokor Déwa gumanti lungsur titiang pisan. Titiang gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Titiang ngiringang gumanti hasil Palungguh Cokor Déwa. Kan, loh. Gumanti patuh. Nah, itu gumanti seken. Cara raos bener. Bani lo mungkin. Nyinayang sapunapi? Dados iriki kekeniang titiang Palungguh Cokor Déwa. Sué sampun Palungguh Cokor Déwa matilar. Saja menék paman. Gumanti makaon. Gelah ninggal madan puri Kuala. Dadi di pondok ini gumantiné rasa liang kayun ratu mawinan gelah tusing yén menelakan tulak wali mah. Kemudian ada paman ngantos neked di pondok. Mangkin, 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 dumun Ratu Dwagung Putra. Rauhé titiang iriki wantah kasuksara antuk Ida Dwagung. Sangkaning Yaji ngutus déwék paman. Duaning sampun sué nénten wénten matulak wali ring puri, sané mangkin titiang kasuksara mendak Palungguh Cokor Déwa sakémawon. Kénkén, Paman. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa lunga mrika ring jagat Pejarakan, duaning Ida Dwagung Lingsir sampun nyantos iriki. Nénék malu, dong Yaji suba ada di Pejarakan kéto. Terus mawinan paman kutus nangkin anggan gelah. Nah, ya gitu. Ya semuanya. Paman lah ke Pejarakan. Sini, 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 Ratu Dwagung Lingsir. Duaning Ida Lingsir suba ada di Pejarakan, kuala dia jejek. Isian seneng. Nah, ben pidan ja. Disubané usan ke Pejarakan, pasti kena gelah lakar mai ke pondok lo. Ratu Dwagung. Doning gumanti kadi asapunika gumanti bicara. Durusang Palungguh Cokor Déwa mangkin mamargi. Kéwanten élingang pisan. Sapunapi runtuh baos Palungguh Cokor Déwa diwawu ring sikian titiang. Titiang nyantos pangrauh Palungguh Cokor Déwa. Masih dengan luh gumanti lakar madua parut kenangan gelah. Nah. Itu. Nah. Perjalanan. Karena selamatan sang ya. Kedi bapa ya, nah. Bang, yang titiang malih jebos matur. Iki, Paman. Ya, Bang sing ngalang. Sudah kejantos tuh. Lalu, ya, ya. Mana tuh? Yu, kéto nyén benya bakal manaos kapining ayu. Sakéwala. Pang sing cara raosé uluh ring lupa, tan uluh ring arang. Yén sujatiané padéwékan ayué ada dini di tetamanan tur maning asri pesan. Nah, matur kapining benya. Sadurungnyané ledangang titiang matur. Yéning nénten iwang antuk titiang, Gusti gumanti pangabih linggih ring puri. Beneh, benya giarya bang pepatih di kauripan bang ayu mawon. Inggih. Titiang gumanti wantah miluh pudak. Wénten titiang ring padukuhan Pandan Wangi. Dong adan ayuné luh pudak. Gumanti patut pisan. Ada dini di padukuhan Pandan Wangi. Gumanti patut. Nah, ini yu. Inggih. Rasa-rasa bemakelo Ida Dwagung Putra iringang beneragan luh dini di padukuhan. Né jani rasa bedak bena, dot bena kal ngidih yéh ka padukuhan. Yéning kadi asapunika pisaran kayun Gusti. Né mangkin titiang gumanti pacang ngiringang Palungguh Cokor Déwa simpang ring pondok titiang. Wénten alar raman titiang, wénten alar adin titiang ring pondok. Ngiring. Bang beneh, masih beneh nang ngetek. Mesuang munyi nang buku kapining jero dukuh. Gumanti patut pisan. Durus lumargi. Kéwala kéné, Yu. Inggih. Apan tumbén beneh mayu sing nawang lurung. Ayu patut malunang, beneh durin nutup pajalan ayu. Purun titiang. Inggih, yéning asapunika. Budak sari, ya. Malah anget dai bakal majangkut ajak Dwagung Wake di kauripan. Nén malu dah. Ah, cuy. Gusti. Ampurayang titiang riin, Gusti. Malih gumanti manah titiang pacang mataken ring linggih Gusti. Tanpa sangkan, tanpa naen gumanti Gusti mayang-mayang titiang kadi wau. Indayang kayunin Gusti. Nembé gumanti titiang prasida kapanggih ring anggan Gusti. Wicara napi tan wénten titiang ngiringang Gusti. Tumuju dados sasapuniki pamargin Gustiné ring sikian titiang. Napi iwang titiang, Gusti? Inggih. Tumbén dai kacunduk ajak I Arya Bang. Gumanti patut. Marasa nyingsit bulu, dija mirip pelihé. Gumanti patut. Ini nah. Pelih nyainé pas kaliwat. Bani nyai langgana, pak nyai ajak Dwagung Putra. Nyai tusing nawang. Dwagung Putra di kauripan mula kal jatuh karbang wake, kal jatuh karbang wake, ngajak Gusti Wake ditu di pajarakan dalam. Dong élah, élah, pun nyai ngilu-ngilu layah tanpa tulang, béh sing nawang pelih. Béh. Wau mukti kamanah antuk titiang. Wit sangkaning titiang bakti ring linggih Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra naler suéca ring padéwékan titiang. Nika ngawainang Pak Gusti Bramantya ring paukudan titiang sapunika. Gusti, Bas banget gumanti Gusti ngulurin kayun Gusti. Mangda prasida jangkep Ida Déwa Agung Putra ngiringang putri pajarakané, indriang kayuning Gusti. Yéning jangkep alaki rabi, nénten kadulurin antuk salulut asih, napi pacang panadosné, Gusti? Inggih. Bas kaliwat subaktin ini, apan Ida Déwa Agung Putra kaliwat suéca kéto. Guman. Nah, né ané jani, suécan laki, rasa kayak gimana? Udah, sari, Nyai. Né bang Nyai nawang nyén kasujatiané ya, bang. Né, ada panjenengan wakéné. Semati bang mula bakal mancuk jiwa Prambanan Nyai. Nu angkihan Nyai né klebit-klebit, klebit. Jani suba tanana, bang Nyai nawang, nyén sujatiané, bang. Né petanan Nyai. Nyén bakal nyerah. Jeg ketawang main jeg rebut di ya, bang. Mati buin besik, ané mula lakar. Nanakin kéngkén teneh ya, bang. Kéwala waké kondén parama suka. Sakondén waké ngidang mesikang pajalakan lawan kauripan. Wah. Sing ngidang. Dadi tumbén suung kéné di pondok. I bapa sing ada, I Mok masih sing ada. Né pasti suba i bapa jak I Mok di tegalé, paling melah di tegalé jani bakal ada. Adi kéné, Mbok, kéné kéngkén. Inget-inget ragané, Mbok. Mbok, Mbok, kudiang jani apa? Mbok, tulungin, Mbok. Mbok. Yang sing pelih pan bapa Narka. Oh, nawat Mbok Luh. Né suba ané madan wisia cemeti bang. Wisia cemeti bang. Mené jani kudiang. Bapa pedas nawang nyén ngelah wisia néné. Belang bisi. Arya bang cai. Yén i tuané sing tan roh tekén kabisan. Sing tan roh tekén pegawén ciné. dini di guminé. Kuala, lacuran déwék ciné, di nyarangané cai nyilem muan ciné, kéwala tundun ciné ngenah upakaté. Nah, sing malu, sing kebisan ciné jani, antos. Gisi malu maoké. Kaleng-kaleng, Bapa. Kudiang tiang menék jani, Ma. Duh pesan tiang kalahin, Ma. Barengin bapa ngrastiti, pang énggal, oké pantes inget. Mugi riwastu énggal moksa. Bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Isi malu lu. Makelo. Inget dogén suba luh bapa lega. Jani ngrastiti pang prasida buin mawali bayun luh. Duh, dadi melénan pesan sumintan bapané. Mat mirib bapa ningalin tiang. Sing suud-suud tiang ngaénang bapa sakit ati. Dadi saja melénan tumbén jani sebeng makoné kéné. Ada apa sujatiné, Bu? Nang tengarang bapa nyaga kapining tiang, kita masih kejemok tiang. Mirib. Mirib suba madan Panomaya. Tuduh Widi bapa pang prasida nyambatang duhing puné. Réhni. Luh suba prasida nawang ané madan beneh kelawan pelih, panes kelawan utis. To mawinan bapa bakal nyambatang kénkén sujatiné unduk paukudan luh. Luh sing jana lén. Sing pianak ban bapa ngrupaka pang tawang luh buka jeg danu. Oh, adi tumbén bapa nyatma buka kéné. Anak pagalang-galangan bapa ngraos kapining tiang, kita masih kapan kok tiang. Sekenang raos bapa nika. Yén tiang sing pianak bapa, nyén mati reraman tiangé, Pa. Luh sing jana lén lu tuah. Kasinatriang dapura. Ampura. Sué titiang ngebang angan Palungguh Cokor I Déwa. Sué kadi titiang nginep anggo dué tetujon titiang. Mangda sida Palungguh Cokor Déwa kantun maurip, kantun mangkin nika gumanti tetujon titiang. Yén tiang moné rasa tulus saja sayang bapané, baktin bapané kapining tiang. Sujatiné kéngkén kari undukané? Sapuniki indiké. Sané dumun puri duwé irika ring do karejek antuk i satru. Satru duwé boya wénten tios wantah puri pajarakan, jagat pajarakan. Melang I Latri, puri duwé kageseng mawastu ida anaké lingsir. Lina séda irika ring puri, Kori Déwa kantun malih. Wénten runtuh pawejanan ibun Palungguh Cokor I Déwa. Mangdané titiang nyingidang anggan Palungguh Cokor I Déwa saking puri. Mangda kantun Palungguh Cokor I Déwa nyeneng. Bakti Pamané sing sida bakal amuan. Kémaon. Sadurung titiang mapamit saking puri wénten paicanipun Palungguh Cokor I Déwa. Boya wénten sios. Wantah murdan beruk sakti utawi tekep beruk sakti punika. Nika damel titiang pundut titiang anggén pamit. Puniki sampun paicanipun. Yén ten niki, gumanti anggén titiang ngemit anggan Palungguh Cokor I Déwa, majanten nénten prasida antuk titiang ngemit Palungguh Cokor I Déwa. Pundut, pundut puniki pusaka duwé. Suksma gelah pesan, Paman. Sané mangkin ngiring masanekan dumun ring pondok. Irika malih mapawilangan sapunapi pamarginé kapungkuran iring. Minab sampun lesu.